par contre c'est la diesel. Derrière, je suis là. Là, tu m'as laissé là. C'est incroyable. Pas mieux de laisser d'ailleurs, hein, dans l'état où il est. C'est le départ en place. On va voir si c'est passé le bateau au relais. Tu veux qu'on fasse tomber pour nous? Carte du bord du tour. C'est regardez bien notre carte du tour. C'est bien. C'est bien, tu ne peux pas échapper le bateau relais. C'est Valentin, faut qu'il tire un peu là.
Merci de venir avoir des points des mouettes. Je vous souhaite de passer une bonne journée, même si le réveil est plus tôt de ce matin. J'ai bien fait de venir au train, ça vous a réveillé. Ça vous a mis en appétit. Alors c'est un bon appétit à tout le monde. Vous vous rappelez bien l'horaire du train tout à l'heure, 14h25, pour revenir vers Saujon ou 16h45. Je veux pas qu'on fasse le curseur, non, là-haut. Mais non. Pour le bruit. Pour le bruit, c'est bien. Ouais, c'est vrai qu'elle est chiante. C'est bleu, hein. C'est pas plus bleu, non. Ouais, t'as raison, on fera mieux par contre pour les roues, allez.